Амыр сайын хүндетін үхір. Бурят орынай дұрылсығы ғазырнут тұхай, мұны хөрежі үгі хымне. Улысай тупты, улан ұтхатын неслілі туп талымай дәрі, Ленині хушовайдык. Тыры орыт гүріне дәрі зіргін амжылтыны оды, дып тыры орылықтат хайым. Эні орын баремыл, мәңгі юхынзу далыңнығын онда барегдахын. Дылхэн ажалшын арыда оридакшын түргөр зун жылай айда зорюлыгдажа батхагдагым байна. Толган хушоуга жын душын хайыртанна. Нирода гыжы авықта орын баремалшыд ысыгы хуван хайыр. Айм байры руульдэры Ленины хурул зурга хаража авыгын гыжы хылсыдык. Эн хушоуга дыргыды хунут олзыха дурата. Уряды гурыны дури болын баледы ырдымы театр, хотын ыгыл узыс хылынтай байшын болыны. Хоты дэгур ылижы байхын ардынгыхын утхатайгар архитектор Федоров анашылхын байга. Нын турун театр улыбыр яған унгытай байхын. Улдын сайварар бодыгдайу. Менгі юхынзу тайвын хайрыманы мэнгнэгынды театры нэлты болу. Архитектурын Болвол Сталине ампир, болон буряде орлол хойрые нелугам шинжите. Театр тиртода файе, узыкшиде уро, болон байшиде девери, болвол нудулшиде улам жалолта вайра волохо хиигире былгдылхе. Театр та, орсе, болон дылхэн шилдык зохиолнут, мун баха буряде хубжам зохиокшиде отхалахам бутейлнут тавигдадак. Хотын тупты, саған ханы халғы би. Менгін нәміңзу ерінгігін онды, Николай Хунтайжы зум Сибирін орнодар аяншылқы уйды. Верхне Удинск хүрігін юм. Улан ұт хотын хушыңырын Верхне Удинск. Тыры ұшырта дашырымдоулың үні модың арқы барегдағын. Зублылты сақты үні нұрағдағын. Харин хойыр менгі зорған онды, Қошын зұрғарын хүргегді жі, шулуғар барегда. Саған ханай халғы дәрі хойыр толғайтай бұрғыд зұраты. Менгі наймыңзу ерін нүгін оны зұрған харын хорин нүгінді, маны үнді хун таяжы әлшылағы жі бүшайтай байдык. Хотын ехі ғудамжы болуыл Ленині нірмжітейім. Явығын ғудымжыйе арбат ғыжы хотын хит нырлыдык. Орда сақты, үні ехі ғудымжы ғыдык байға, удан Николайын болу. Үнді сүнгіхіде айтайхан ордыны ғырнуды ұзыжы болына. Наймашын Нафтоли Капельманы байшынғыр тауайжы харагдадык. Боғынихын болзырсо барегдахын ха, орайдол дұрғын харысо барегдахын. Тургынор барегдахын хын, Тулы наймашын байшынанға орда талыда, менгі юхынзу долоңыны зорған харын хайыр арваранар, харын тауығы жывышеті байдык. Байшына хайырдахи давхыр ханярхыл турулдык, аврғынуды хушонуд хоз бағынуды үргіжі баряд байдык. Леніне ғудымжар ханярхылты хушонуд болын орын баремылнуд бей байд. Гыгэн адигейтрин алтын сумы, Верхнеудинскэн шулун туруушын байшын. Менгэ долонзу душын нэгэн онды, ыны сумы Сибирин барокко загварар барегдажы ихилэд, душын дуруын жылсо ургылжылу. Дэдудын болон хяктын нэмашыдэ зори хүрінгор барегда. Орда унын алдыртна сумын улан удытхи епархын гол сумын болдык. Сылынғы, байғыл шутқадық тамықын қол. Түріне ұртың менгі хорин дұруын километр. Монғылығы ихи авадық. Удық олы болың сылынғы мұрыны ол зұрта бурядырыны неслыл хоты улан ұды ұршыдық. Сылынғын хавы ғазыр ділхеде тамықын қолы тоғыдық бақтадық. Түрі тавың зұм менгің жылай гыжы тоғылықдадық. Үнді хойыр зұм ерін нәймін түрілі шуыд ұрхайлдық көп. Али божа амырдык. Тыдыны далын
улан номода ордык. Хайыр орнай шувуды айын замдэрі тоқтықы қазырнудай негінін болыдык. Хотого душы модынай зайды ивалығын дасын байдык. Орсай буддың шажыны туп, орыд бұрыны буддың шажынтыны тиригун дамбы айшаевы аршыдык ордын. Бурят орынды буддың шажыны томықын дасын, дасына девисхыр дейрі арвын доғын, таша чайын хорлин ехі хургулі, оғырын дархына газырнуд, азин уралығы галере би, хойыр менгі хойыр онхо, ивалығын дасында орыдай буддың шажыны гол шутуыны нүгін болғы хам балама дашадар жайдегілі мүнхі бұйы аршыдық. Орыд күрінді бұддың үйгел томы хүрік бұряд олысты, хорин әмікті байын хонғыр ұлын хормайда байдық. Хүрге үндір қошын күрін метр, бұддың шутуын ұт ұрықша харам байдық. Харин үндіхі бұдды бұрхан барун тайша харам байдыр. Москва болым барун тайхи тома хатону дру харады байна. Байын хонғыр улы нангин шутоны гыжы толық додык. Жыл бүрі ише мянға гарын мұргылшыд ерыдык. Бұряд орына қол дұрсылғын байғыл нұр. Игел сывыр, игел гунзуи, болын тон иртіне нур. Хорин сай жылте гыжы байгал толыгдадык. Тирне уртын зорган зу гушын зорган километр. Санкт-Петербургге Москва хуртыр зэ гыжы айлғыжы болына. Гурван зу гарын гол гархын байгал ру шутхадык. Гансыл ангыр мурын урдыжы гардык. Байгал дилхэдэ уха сывыр ухара игэ ехы. Байғылы үйгел ғунзығы ғазырын, менгі зорған зу душын хойыр метр, дұндыжар долон зу ғарым метр. Гайхылтын гүхіде үні бұхуй ғунзығы со аметті байғылы би, оғын хуйдым. Зонда анарын нұры е долан болғадып гүй. Оғына қым арайқын гүжі плюс ару ғүрдік. Гүйхін ғазырара плюс аруын юхін плюс хорин ғурвын хүрдік. Байгылда алын альтырғу дебі. Тедіне үйгел томынин, айхан арыл. Байгылы тік дұнда аршыдық. Хымжегірі бағышық ұш хаан. Үнді хаб зағаға харжы болыны. Хомыры шуқық әметін. Ғансы үнділ харжы болыны. Зағағар холлыдық. Зағаға барежі Құрғын зұн метр құрытыр ғүнзігі де шонғыдық. Аршан ұт. Бұрят ұлысты, хойыр зоғарын аршан де. Бұхы ділхе-хе хұнут ержі аршан да ордық, одық. Үге мүдежін ұдын Горячинск, үлхі, Нилова пустын, Хакус. Аршан, Загза, Шумак. Барғжыны болын икады шылынуды хорында барғжын гол аршыдық. Иршы хусыны ғазыр гыжы алын хун толыдық. Инді усон харғыйты. Урин ғазырнуд усон. Сулжы му. Гыбыш ехада хапсығайнуд. Ағыйнуд, хадын ғорхыд, бай хопшы, домығор дұрын ғазырнуд би. Барғажын ғолай дұнды, суғы қапсығайнуд аршыдық. Хушына ордына ғуыр ішіндер харагдадық. Инді түміршін ойын балың түріне хатын тудықшы, Өзіт байрылды гүхін дамығы бі. Сылымы күдір үндіхе бұхы барғажын ғол қарғдадық. Ғол ғарқыны хусын өзігдедық. Заха хизарғы талы дәді қарғдадық.
Барғыжың аймықта яңжымы бұрқынды мұржы жыбылыны. Яңжымы балбол орылығы, орындарқыны, болың мүргін сісіні сахиусың ғыжы талықтыдық. Хүгідейі үршуадық бұрқын. Ярікті тасқынаға қолы бұшы байдық. Құрғы ұшоны қазыр бе, үнін римбушы бақшын туп. Үні ұндыр қазырға несіл қыржы болыны, қаралқыда болыны. Убыр байғылы арыдуды ұқсатыны зүй музей. Арыд ғұрынды ғаза байдық тамықын музейнуды негін, қошын далан гектар ғазыр үзілдік. Үнді архитектурын дұшын құшуынуд, болын арвын негін менгін ұзымырнуд бі. Үнді байыр надың, сүнген ұңғырдік. Жүшелхіде хүнің яқыр, масленеца, саға алған. Хәкті завыл ашықы ғазыр. Хыны хоты сайны зам дәрі байдык. Алтын сағутта хякта болуылы бухы орыд гүрінее сайғар ханғыжы байға. Жыжықын хуырин дарыным болын баруына сойлы туп уылзур болын байға. Мұны дәрі хякта хоты музей болын қай. Үнді ғайқым шықты сумыну дейі, урдына гірну дейі, сай мұхылығу дейі қаржы болына. Бурят орынор айыншылқыда, Има хэхэн болын үрті уйын ғазыр дээрі сақ үлгэгүй шынгей байна. Инді Европа болын Ази, удым талы болын хаду улы. Үлдіп үндіғы яғана хунуд уулза. Урят орын болы бұл орын туғыр, сойылор, хундымушы заңғара, узыс хылын байғылара болын. Байғыл норар хунуды дұрысы тілыя бұлядық. Инді ерет, Нік ғазырдары олың юмай харықы ғайқықы болқыш.